Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 3 tarík, 10 mac, 2019. Añí Nur Fattaror Killa Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottí zorurot bon hotá ziín asé, becar hom buzái dir incáallah, zeddúr farir mehénnot goríyoré. Tóile fúnoiya ókkole share goríba, like goríba, Allar mazé zeddúr toufik de eriya. Tóile TNLA manúic military sairjon dóriyoré eri di félaiye abbar. Military sairjon dóijje, hítara eri di félaiye. Cempreni Maubai ummade dase 70 zon manúic beci nuksan háiye korib. Duniyair mazé dórmo hoóde yían goittó nodile keénde, dile keénde, goittó nodile decót keén óde, híyanor hádis neelai aníbo hoiyé, Kiristan eriyuwa. Ítarar hotá, hotár mazé uggúa ki notáibo né? Yíanor kessú Vatican City ttí de asé, Amerikar Mengen Kraire Wenji point neelai aníbo hoiyé, fusár goríyoré ki óde yían. Te eçe agiyé azi. Tóile Bormát mazé korib 13 lak foijjonto gura fuainde ham goré bóli. Kobati besedde. Getiya feñça diriwa, dal, mal, gas, mas, íbar 13 lak foijjonto korib en hoór gura fuainde ham gorédde. 2018 February lota cúru goijjé, kumpani kúille de en hoór. Gura fuainde dukkór kumpani. Tóile iín bekkún niyai decór hóbor, iínoré miyai ere añár decót ki ódde yían añí hoiyúm. TNLA hoódde íba, tara dase nizor zagaré nize ók-cók goré de, tarar gín tara. Toi tara honó tigra akhuáñri faiyé de no, mani uggúa bagi hísafe tara akhuáñri nizor gánor mazé nize ók-cók goré, hítarar appain sira asé. Borma héddur guli no fare, military héddur guli no fare, sira asé, zeddurot mazé ítara hókumot gorí fare goré, uitara zeddurot gorí fare héddurot goré, mazé ki óilo ki, ki nai. Tóile military sairjon, te tara TNLA r héçe de asé, eriyar bútore zaiyóre military ókkole ítarattú akko gorédde, mani ki Sairó zon, korib 4-5 din raikkíl, 3 din nani raikkíl falla. Gomor loi gom eri. Tóile Cempreni Maubai hoódde zaga híyanot mazé kiyólla hítarar koum de uwá, miyaiya asé de hétalla buli óre tara, uitara e zettót fire no goré, ítara yó de, mani ki dóri loi gil de ói, zeddúr buzá foré, fúna foré, dahá foré, hoó foré, hoóite óire óde borabor eri di félaiye. Dóri loi zade manúic ín awan keén goré dóil mikká eriya, mani ki nize selendar óiye de héndilla mikká eri. Di félaiye, deri no raké moddima. Cempreni Maubai hoódde héçe de asé, korib ek háfta agottú manúic 10 zon, 10 zon de asé military ye, main bom buwaiye de héçe mori giyé. 20 zonoré kuli loi giyé de, kuli loi zar mazé no aiyé. Koi aró 50 zon foijjonto military ye aiyóre nuksan gorí zailé goi. Kende aró 50 zon foijjonto manúic dinor bela aiyóre military nuksan gorí gilé goi. Hítara giyói de yían nuksan goríyoré, zena zulum, zai zulum goijjé, goríyoré, de asé zai zulum gorí giyói de yían hóbor failé, tóile faáti ar uggúa aiyé. Hóde murailla faáti, tarár faáti. Eçe hoto dóilla faáti ókkol asé, Bormar against or mazé, doñr doñr gín ena namot uçédde, 10 20 wá, ekkán cem prenir mazé fañssá sówa uiththé, héndilla, oinno oinno prenir mazé, fottí prenir mazé sairgó fañssó dóra asé, ítarattú preni doñr ín beci. Toi tóile ek faátiye zulum gorí gilé goi, ar ek faáti lame. E faáti zulum gorí gilé goi, ar ek faáti lame. Korib sair fañs faátiye zulum goríyoré, tarár de asé beci nuksan foóñsaiye en hoór. Toi 10 zon mori giyói, 20 zon de asé kuli loi giyói de eçe mori giyói. Toi ar de asé 50 zon foijjonto ehón, fara ara sári, ítara uggúa de asé, fara ara sári, ar uggúa fara, giyar dólmikká, kubirir dólmikká, birisor dól, obar birisor dólmikká, héinla uggúa tole zaiyóre tara están loiyé táikke. Héçe eke eke homor mazé 28 10 fua cek giyé, cek bekkínoré ekku dóilla hoiyé. Cek zaiyé dé, cek híinoré mani sórkari cek. Zulum goillé keén goré en hoódde wa. Mani zulum goillé hondila gorí zulum goré. Kiyá zulum goré? Ítara honó zator parti noó dé tálla buli goré. Tará keén dé? Na sórkaror parti óile sórkare basaitó. Keén? Tará zudi honó ek parti goittó buli goré, hé partiye taráre basaibólla, taráre uzu matibólla ekka duñri dairi zaitó. Hítara ki? Ókkol telonor bor fata. Ze telonot za, hé telonor mazé kúcbo goróiya. Tóile bekkíne zettór mazé ekku fúañti síriyóre deccit di félar, tará basibólla surot nái, hál nái. Étella ókkol telonor bor fata óile héndila óde. Zulum háiyóre more, main bum fúçi more, zena háiyóre more, rep háiyóre more, akérottú fara ara sáriyóre, kuburir tole, birisor tole zaiyóre, están luwa goi foré. Ókkol telonor bor fata óile. Honó uggúa saidot mazé táa boro manúic hoó. Sówan nam hoiyé. Tóile Amerikar naingkari uinjiye híyanoré dase íte aziya Vatican City hoódde, ziyán niki Kiristanor sobsete boro zaga. Zaga beci cóñço, híyanoré dase korib 30-35 házar square meter, kilometer falla. Héddur, 30,000, 35,000 héddur óit fare de. Híyanor mazé hítarar main, tará to hoj wagaira goittó za óile Kiristan to ikká zade eriya. Ziyán Vatican City en hoór. Yíanoré bazar di raikké de. Yían azad sira. Bana héçe tour ókkol, father ókkol beggún héçe táa de eri. Bana hítara yé héçe bosobas goré de. Tóile héçe zai, íte aijja héçe giyé, héçe giyé de, ítara intu de asé kissú hotá aníbo. Basare mane ki dórmo goittó no de de, hítarar decót mazé hondila ó, hítarar decór hálot hondila ó, ar híinoré hondila suluk gorá foré de yían, híntu hádis nelai aníbo, hotábattára ókkol aníbo eneriya, híntu de asé kissú asté ókkol, óite father beci dhoóñr zibá asé Kiristanor, ítar de asé hotá ókkol dibo, aníbo, íta aijja aiccé goríbo en hoór yakkán. Yar baade zaiyóre Bormát mazé ziyán niki 13 lak foijjonto kobati feñçar de fuain asé en hoór. 2018 mazé. 18 lóta cúru goríyóre kobati feñçar de fuain. Tóile gura Bormár mazé hé dunanik 13 lak asé en hoódde yá. Gura fuainde ham gorédde, mani nuksan háiye, wasta nai, usila nai, duk fonná furi no fare en hoódde ri. Tóile ítaralla báfer tará. Añárattu bana ekkán elakar mazé 10 lake, 20 lak, 30 lake de asé, otto mozin bákkai no fari de, hítarar honó hotá nai. Hoçé 13 lak fuainde bóle, gura mema pete belumor mazé de asé, 13 lak fuainde, de asé katun matun dhal dhul feñçar de, hínolla buliyóre fonná fori no fare de, tarálla bafer Bormar sorkare. Lekin guñça guñça uggúa zat dóngco ói zargói, dec ekkán, elaka ekkán de asé duniyaittú fúrai zargói, tarálla honó hotá nái. Toi iín kiyólla hoó zadde, añár elakat ki soler, oinno elakat mazé ki soler. Yián bicí zoruri hotá. Ar Thailand zade hítarar babote ekkán bicí important point asé. Kiyén hoilé hoódde Thailand difeçar de hítara, Thailandor zeolor mazé gótti hoiccá zerfua difeçar, óre zamaiyó loon nofar, ibáttu eçé uggúa fua ói boi táker, ibár babote kiccú hotá soler. Zamai nái, zamai Malaysia, maiyafua Thailand dara háigiyói, hamel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.